Maramdi Mapu ibungona taibang panbabu asuki matik nungsibire haibadi mahaki amatta ngairaba macanipa adubu pibire aduna mahakpu thajaba mi khudingna mangdaduna lomba naidaba hingba phangnanabani pathok sakraba wahai singase Johon Pandup ahum wahai pareng 13 tagini taminakraba sing gi thakta mapu ibungona thogjal pinabiba oisano amen ai ibungoda changjage Korong nongdonda nga thoibiriba ipai bungo ngasi sena sagi kunthra mari suba afabo apau saruk yajagadaba numitni ibungogi thawai asengbagi pangal pinabiyu aigi ayul aran kokpiyu khangna natraga khangdana langjakhiba pumba ngakpiyu aigi wahai khonjel wakhal puning pumba thawai asengbana sijinabiyu haubadagi loiba fawba nachabu chingbiyu haina Sengthorba nachanipa Jisu Kristagi mingda nijari. Amen. Nungsijaraba isilinaw sing ngasise kunthra mari suba afabo apau sandokchagadaba sigi hiramdi pibagi pantha pibagi matam Englishta season of giving haina ai thamjare. Christmas ki wa paudi loikrabani mayamna aidi sermon ai thagatpa ngamjahaude nomaijing taba event singdi mama singi numit mapagi numit hingatpagi numit ai adum thagatjage aduga nomaijing nattaba atai numit singda taba sidi aigi program ga chanaradi thagatjage chanadrabadi ai nomaijing da adum thagatjage khudam oina good friday hairo easter sunday da punna adum ai ani ki oina thagatjage Maramdi nomaijing khudingi su preparation aduga aigi ithau yamni program se chinba maramna ai ngamjadabani mayamna ngakpiyu aikoina khangi hojik se Christmas matamni mapu ibungona machani pabu taibang panda thabirakpagi maram singse Bible da sengna yawi adubu maram pumna ma to subchalaga maram ahumda loisanba yai tension ba yai Jisubu thabirakpagi ahanba maramdi Haukibagi iral pumba kokpiba pass forgiven Anisuba maramdi hingliba sigi pandam takpiba purpose for living ahum suba maramdi mahaki manakta lomba naidana panminnaba laiminnaba home in heaven hairiba ahum asta subsinba yai Christmas ta ipai bungona atopa pambai amana kanbinaba tharakpa nataduna Magi amatta ngairba machanipa oina thare ise kana amata atai kanbina bagi pambai leitabagi ra wahangni paukhum leite haibasini karigi leitriba wahangni paukhum idengi inkolda phatraba saitan adam amadi ippu namduna mapagi athang thugai halagane sibada thangthanki saitan ngamba haibabu aduni maramdi mahakti mihatpani Saitan ngambadi hatpa kihanba manghanba mangtaanba asin mahakna hingba pibadi ngamde maramdi mahak masamaksu hingba phangdraduna lomba naidana siraba amani aduna adam ibki masa oriba aikoisu saitangi makha ponkiba papselaba mi haibadu oikibadagidi mi kihanba ngami mi wahanba ngami mi saiba ngami nongnaba ngami hatpa ngami mangtaanba khoina ngami
loisanbase akoina ngami adubu saitana mana hatkraba mi do amuk thawai hapage hinganbadi ngamdabagum akoina yen hatpa mi hatpa sa hatpa loi ngami akoina hatokraba sa yen nga mi do amuk thawai hapage hingalanbadi khoi ngamde akoina ngami base saitana ngambasing adu ngami akoina ngamdabase saitana ngamdaba adudi amta khoi ngamde adunani magi lamchat magi nature do aduda akhoi makha polu banani prithvi je mang takpa sibana ba akiba awabana pik thali base saitana mang tahanba siba adu hatpa ngamba adugumna ishor gi machani pa sina sikhrababusu hinghanba amadi hogathanba lombana daba punsi se piba se ishor amadi machani pa jisuna ngamni siba do saitanda leibagum hingba do machani pa jisu da lei isilinaw sing papta sikraba aikoibu hingan bige hairabadi hingba koba machani pa jisu ado pibirak pa thabirak manatana atai pambai suklai leite ibungogi jisu na hai hingba do aini john taramari gi taru papta siraba aikoibu hingba phangnaba magi amatta ngarba machani pa hingba koba jisu thabirak manatana atai amatta leitabagi maramna mahakna macha jisubu aikoigi tamak sinanaba taibangda thabirakhi maramdi ibungona taibang panbabo sukimatik nungsi magi amatta ngarba machani padu pibire machani padu thajaba mi khudingna mangdaduna lomba naidaba hingba phangnabani john ahungi taraga taruk aina hanasu pathok chakre masini christmas aikoigi damak ibungogi khudol ibungo jisuna hai aidi nakoini hingba phangnaba aduga madu marang kaina phangnaba lakle john taragi tara asibagi sarugi tampak kumlaba asiba ngaktana hingliba taibang panbagi siraba thawai sing ase masibu hingba haibadu pinanabagi damakta machani pa thabirakpa dubuni christmas hairibase christmas singi manungda handaki 2020 gi christmas asidi khwaidagi mafam amadi maram matam chai haina aina khanjai maramdi hingba piba ibungona taibangda lakpagi thoramse aikoina pangthokpase khwaidagi chunai chanai karigino Paul na haibado 2 Timothy gi ahumgi wahi pareng tarahumdoida mi singase phattaba haibasidagi tamthibada olakle English study from bad to worse hai bad oirambadagi worse oire hai asigumlaba tamthiba matam asida kanbiba mapuji suna taibang panda lakpibagi thauram pangthokpase yamna maram chai silinausi hojikti Christmas ka New Year ga thangnahaliबसे karigin Christmas haibase ka New Year ga ani se thangnana leiramlibase karigino numit manga taruk ni khak kanaraga Jisu pokpu matamda aikoi anoba punsi oya aduna thangnaba mikupta New Year anoba punsi eduda anoba mi oina aikoi punsi hoba yana bakini chilinausi Jisu pokpu matamda Jisu phanghaudaba mi ado anoba chahida mahak anoba phanglaroi chahi khatang phangani Christmas ta Krista phangaudraba mi do New Year da new phangoi year khatang phangane Christmas matamda Krista phangaudraba mi do mas khatang phangani mas aidi harau chak lendo chak chari duna magi saruk lore Krista phangaudraba mahak aduna New Year da new phangaroi year khatang phangani 2021 and maming hongaga chahi di hanagi do oiba aduga Jisu hek phangba mi ado anoba chahi anoba punsida khong thangjilabani Bible na hai kanaguma mina Krista da leirabadi mahakti anoba khusemni yengo pot khudingmak anoba inau naure ariba pot makai lanthokre ani suba Corinthians ki mangagi taratare mase new year anoba chahi gi Bible verse ni anoba chahi gi amatta ngaireba Bible verse ase masida Krista kaubam yaurmi se karigino New Year's the Krista yausalami se karigino aina pajakiba wahi paringa se New Year gi ne maduda Krista yaurum libasina kari ta ino hairabadi anobu chahi gi Bible verse te masida Krista haibasi yaubagi maramdi Krista yaudana kanamatan anoba mipal anoba khusem anoba punsi anoba chahi amada hingba ngamde haiba ulibani aikoibu BC dagi AD da pubirakibase atai kanana nate Jisu Krista nani BC haibase matam madu nate khangnadoise
ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯌꯥꯎꯗꯅꯅꯦ ꯋꯥꯌꯦꯟ ꯌꯥꯊꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯦꯗꯤ ꯑꯦꯅꯣꯗꯣꯃꯤꯅꯤ ꯑꯐꯇꯔ ꯗꯦꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗ ꯈꯣꯡ ꯀꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯤꯡꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯅꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁꯀ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯏꯌꯥꯔꯒ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯨꯁꯦꯝꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯍꯤꯗ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯍꯤꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯍꯤꯒ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁꯇꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯔꯒ ꯐꯨꯔꯒ ꯑꯣꯠꯅꯔꯒ ꯊꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯎ ꯀꯥꯔꯟ ꯄꯣꯍꯜꯂꯒ ꯎ ꯀꯥꯔꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯊꯤꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯝꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯡꯀꯠ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯕꯛꯅ ꯎꯠꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯊꯥ ꯁꯤꯖꯟ ꯑꯣꯐ ꯒꯤꯚꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯈꯥꯛꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣꯏꯗꯒꯦꯅ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁ 8 ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯤ 30-31 ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯕꯅꯤ ꯑꯈꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯣꯔꯗꯨꯗ ꯑꯈꯥꯛꯄ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯁꯔꯨꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯁꯤꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯤꯍꯥꯠꯇ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯎꯁꯤꯜ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯣꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯂꯥꯛꯅꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯏꯄꯥꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯨꯝꯑꯣꯟ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯈꯥꯛꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯇꯩ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯔꯕꯒꯦ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯊꯥ ꯁꯤꯖꯟ ꯑꯣꯐ ꯒꯤꯚꯤꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯍꯜꯂꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯟꯅꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯖꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯃꯤꯡ ꯏꯁꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯊꯕꯛꯅ ꯎꯠꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯠꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯩ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯤꯟꯕꯥꯅꯅꯦ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯗ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯗ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯠꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯝꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁꯀꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯞꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯁꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯒꯨꯝ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯗ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯉꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯩꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤꯗ ꯈꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯦ ꯐꯤꯛꯁ ꯇꯧꯕꯤꯅꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯃꯉꯥꯜ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯗꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯤꯛꯁ ꯇꯧꯕꯤꯕꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯁꯦ ꯕꯥꯏꯕꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯔꯆꯀꯤ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯇ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯕꯤꯕꯗꯣ ꯈꯪꯉꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯤꯐꯥꯏꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯠꯇꯨꯅ
punsi pikiba leijaba lanthum pikiba kathokpa haibasitana masaruk oikraba Jesu Christ gi nungsiba do thabakna utkraba mi kayagi punsi aikoina itihas da uba phangi makhoi singadugi manungdagi ai amatang ai atenba ani khak haijage ahanbada Christmas Father Christmas Santa Claus haibasigi wari khajiktang anoba Christian singidam haijaram edi sani marpho dwaida maje maira kauba leibak adugine patara kauba khungang amada ma pokpani haujikti Turkey haikhre mafam ado mama mapan ahal loirakana tangna ibungo magi mafamda haijan nonjaraga phangjaba machani angakpa miracle ni haidana mama mapana haidoki magi mamingdi Nicholas kaubani Greek loan da artha halabadi the hero of the people mi singi thona pharbani pa ma haina thole pakhang pharakpada magi makhura oiriba bishop makhoi church adugi bishop aduna Bible gi studies fajana takpi tambibada Nicholas asisu course ama masu tamba phangjakhibani khara leraga magi uncle bishop aduna Holy Land aseng balam Jerusalem se ai chatrage nang bishop oina nangon sinage haiduna sinaba matamda Nicholas na yakhide ai ngamoen mama mapan hai ibungo mapoi ibungo gi thogal tauna nabagi damakta mi singbu ngak senanabagi damakta korok thaktagi thaujal haithapirakpada nangna yade harise karigino madudagi Nicholas na ima pabu ai yajare uncle bishop ai yajare haiduna mahakne patara haiba khungang adugi church ki bishop oina ma leijai magi uncle bishop na Holy Land asengbalam Jerusalem da chatkraba tungda khanghaudana laina laichat plague ama lakpadagi di Nicholas ki mapa mama animak laina adu da yaukiduna sikhi kana leitro matamda mana lanthum thambiramba lanthum di watana thambirami magi lam tu su khara lei kari tausigena mun khanba kanda Christmas na lakpada asigumba pibagi season asida aisu aigi leijaba pumbase ibungo nangbo simuk nungsi nacha pibagumna aigi di adumaina mamalyambadi leite adubu imana ipana thambiramba lanthum sanalupa kharase nit oiraba nangi nacha kapliba singda awat pasingda ai khara mateng pangjage hana mana lepki kana matar khanghandana lon nangi nakhut oina pikibado yetna khangda sanu haibado maduma nacha na pangthok jage haidona mathi pandup taruki wahi pareng ahumda nakhut yetna pikibado oina khangda sanu haibase secret giving haibase magi punsida ma pangthoki mana lairaba singda lona sana hapi ki khawda langthalaga thambirami sen thambirami aduga loina chinjak watpa singda chinjak su pibirami adu khakta natte nong nungsit lakpa matamda pak changjaurel mapan naitraba samudragi ipakta hiroi singna lupe haiduna kaptuna isor kauduna amadi tengbang binaba kauduna amamma nong nungsina kupsan khraga nonglei nungsina hilupam dai matamda adugumba Nicholas ado mayamna hojikna khoina Santa Claus harisini Saint Nicholas ma siraba matungda sen haiba titan se pi khidoini adugi matam adu mahana samudra torbanda chatlaga phi arumba athaban mako kupsalaga khut thangatuna Jesu Christana nong nungsit khambagum manasu nong nungsit khami matam adu da nong nungsit se hek nemthai hai nong nungsit nem kraba matung torban urakpa kanda athapadagi bishop ki fijet set panupa Santa Claus na Saint Nicholas na Nicholas hariba nupa sina makhut thangatuna nong nungsit pu khamba se heroi singna hek ui hai hi honba sing adudagi di nong nungsit lakpa kanda miyamna karigumbada makhogi prathana do tarak tragadi Santa Claus haidana Nicholas haina labna kappaga nong nungsit khambiu haina kaura haidana wari de yaurami magi aikoina nong nungsit lakpa kanda samudragi imaida mi leramgani habise Christian aikoina ningsingde atiada plane kaya pairamgini ko akha arau marakta haidana aikoina ibungo magi mafamda haijan nonjanaba kok nonjanabagi wakhal su khoida phaude adubu hairiba Santa Claus asinadi fajana madu khangi mahak mi singi punsi kattuna mateng pangba nipa ama oiki nupa amagi macha nupi ahum lerami masak matau fajakraba macha singdo dawri pinaba leitabadagi mayum panba khanglamde bachi adun hairami
Ichedi minai oina slavery oina aidi ina khunbadu yonthoage. Matamadu da slavery oina nupi machabu yonthopa haibase prostitution da yonbani. Izat manghan bidoini. Machena kappaga hairami. Solaba ipa ahaloirabase kasu tawba ngamlaroi. Nakoi ani nayum panba ngamnaba ai minayoni yolage. Matamduda yai maduna harmi ise yum pangadabadi nangni ai oina yonge. Asumna atombe duna su kapminarami. Matamaduda Saint Nicholas na lona chatle haraga pastor amoina bishop amoina yumthong khuting da magi mi singa dubu kana kana tengthari kana watli kari tauri kana kapli ese lona yengse laireba imung adugi macha nupi ahum aduna timapaga tengthami na badu urubada sana ama khawda hapaga sana mayom mama mahna lona langchan berami nongalakpada adu lairambada ngakre macha nupi an luhongkre kanano khangte Ani subado muk luhongba matam yorokpa kandasu adumaina kapna launarpda atombiduna ai minai oni yonthoage ai yum pandrasu yai ise nangdi yum paloina muk kapminnabaduda adudasu hariba Saint Nicholas na tabadagidi mana lona sana khawjaw ama hapaga yumgi maikhu thopom simnidu langthabirami nongalakpada mai hogatke tawbada sana khawdu yawrambadagidi ngaktana luhonge nupaduna khanki hantak isa nupi atombigi luhongba sidadi kappaga akhoi ani na isor nonjage matamadu da tabaga nongalakpada sana khawjaw thamanggadoi bu nupa lona yengage na lepami asumna kapminna bado Santa Claus na tarami atombidugi aduga ahingi nongyaida nupa aduna tumin na leptuna kananu yenglami Santa Claus na tumin na laklaga tupi uptuna magi Christmas Father Christmas adumain setle harga laaga mahangna ne sana mayom mama thamamaga hek chatke torokpada nupa aduna tanarga pharami matamaduda Santa Claus na hairami kanada so haido kanu ibungogi asengba wahida iduna leipuyada nakhut yetna nangna mateng pangkibado oina khangdasan aduna aina khanghandabani punsi haibase ibungogi mingda piba asini mi oina pokliba ikhogi damak macha pithokpa ngamba ibungo tuna pot punmuksu pibibani aikoinadi leijaba khardang mi sinda pithokpa se ibungona aikoida yathangni piyu aduga nakoida pibikani hai aina lomba naidabadugui lannamagi tamakta ahanba punsista aigi leijaba se pithokpani maramde aina ibungobu phangjare ibungona magi punsi thawai katlaga aibu handok pikre aigi leijaba khara se aina pibani punsi thawai katpatani hairamlaga haidoktanaba menaramlaga mapi tetholaga Santa Claus mayumda hanki madudagini aikoina mathang magi kathokpagi punsi se khanghobadagini pibada halengba leitraba Christmas Father Santa Claus pungasi fawda aikoina maming chatlibase isilinaw sing nang aidi kari pigadawri pibagi season ne pibagi pantha ne pibagi matam ne aikoina karigumba khardi Christmas ni matam da tawpham thoi isilinaw sing ani subada mahi haiba ahumgi wari aikoina uba phangi mahi haiba mari sui haina hai kanana hairami Henry Van Dyke haibado magi lairik aduda 19th century da man ibirambani mahi haiba ahum adugi matakta mari suba nupa masu yawri haida mahi haiba ahum adudi Casper Melchior amsung Beltazar haina kawi makoidi Babylon gi 7 spear hariba laisang duda Thawan misaki maramda nainaraga angka holaga leibani Thawan misa ama ngalakpa do kanbiba mapuni Messiah ni haibasi moi khangi madu hek ngalakpa matamdane aigi nungsiraba inaw aikoi ahungi nungsiba inaw Attaban nangna Persian da leiba orabasu ichata haiba nangi pokna phamadu di yumthak karaga yengu matam madu oira thawan misam hek nganba uraba adoi tardi aikoi mabu khurumduna sana kundaru gondaras aikoi na katnanaba thorang tawduna thamjariba sida punsi thawaiga loinana katpaga loinana mabu thiba chatkani aikoi angang adubu khurum jahogani lombana de hingba punsi do aikoi ahumdi phanghogani nangso aikoi gi tung ilau numit tarani aikoi na Babel gi laisangda ngaige thawan misak to nangni yumthak te hek nganba ubada na khudak ta sagol thawduna lao laisang asida aikoi numit tarani suba hing nongyai phau ngaigani madudagi helabadi aikoi chatpa hauragani hairami khanghaudana thawan misa do nongchuk lomda thokpa ubada Artabana khwaidagi phaba sagolama mana leiraga yum inkol leinaba machet ama khaaga lamtu punumak yonthoga tanglaba mukta matum ahum mana arangba ahum pairami ngauraba blue red amadi anganba ahum pairami
Hariba mukta ahumdo khau macha amada khwangda che na langkhum taro pulle haraga mana sagol yangna thorokpa matamda mathang sum lakpana noma nini humni marini asum lakpana leptana lakpana orientas singsang ma lanthok chabangamle mikayam ski tampak suma yaure adudagidi babylon gi ngamkhai changsilae haikon laikon kaya achikbada matomta numidang da lanthokpa horami sapnagi pung ahumuk chatlaga babel gi laisang yorumdai matam adumaktada yellow fever naraba nupa ma kanamta leijadraba mataraga siramdai gi matam da nahe dun leiba urami sagolo do chap leplami numidang thengaba matam aduda mana hidak langthak hapire haraga angur mahi pithai haraga mangonda yawriba chinjak pijare haraga phi arumba konbiduna mana khangjabi hidak sing semduna makhoi mahi heiba sing di mejai sing di hidak sembas mi su oi Fajana pung ahum mari manga changna mabu layeng biraga masa khara pharakanda nang chatlo haidun phi ma pibiramaga thambiramaga mana kanna sagon thorokpa matamdadi nongan thokre babel gi laisingda chithi ma ira thanami artaban inawai bungo nungsiba nayamba ahumna khoina nangbu ngairammi nongyai phawba haina kiba matungina akhoi marubhumi da chatle nangna ne marubhumi da tariba akhoi gi khongul liduna ne nahak thawami chakna thokliba jerusalem lomda nang lauko lekang la lana lau hairami artabana makok to makut hapaga phammi oh aigi ningjabase kairatra marubhumi lana chatkani khangdabana sagol la edo ut natrabadi camel natrabadi karam haina marubhumi lan gari adubo ai hallaroi jisu mesaya kanbiba mapudo pokpa matamda ai araiba pumba pigani mukta se ahum sidagi ama yontho oga yumda hallage parsiada aduga muk khwaidagi phaba utchana bamadi paisa khara madugi chana singdo happy haraga leita laira bamadi journey chatpada kana nabagi tamu marang kaina purake mukta ma yolaga ut leiraga ai chatlagi haiduna amuk halae mana mukta ma yole tangna ut khwaidagi phaba ma leire adu chana thangna bamadi chana marang kaina pairaga mahakna amuk hana babel tamna lae silinau sing khudong thibuna thalaba khongchat adudama jisu phangdri pau punsi chupna thirage ma phangba mafam aduda thawai tharabasu aroiba oijarage haiduna ishorna machanu pa pibi bado aigi sumukta ani leiriba se mangonda katlage punsi thawai hakjang su katlage haiduna ma lae marubhumi da lae numit kaya ni mathang sum lakpana Damascus ki lam yorle asum tapna chatuna Damascus lanthokle adudagi Harmon singsang su lanthokle adudagi Jordan gi tampak lom da ma changsilakle yamna wana Jordan su lale mathangda Galil gi pasao da su muk yore pasao da su thaidok tuna lale Judea gi awang balam dam da su mahang yok changsilakle Judea gi awang balam su lanthokle adudagi yamna wana Bethlehem da mahak thunglare adubu yamna thengman kiba maramna mai haibasing adusu kanbiba mapuji su kanamata Bethlehem da thengnadre chilinau sing Joseph ka Mary ga na angang adubu poduna Egypt ta chatkiba matamado haukhre oikhre artabanadi khangdabanina angang jisu angang kappa makhon taba nauna angang pokpa mafam kadai da leibagi haiduna yumthong khuding chatladuna chahi nifu manga lansat laglaba yangkhai tangkhala khadoroba artaban mahak chingnaba leitana awaba khangdana numit singbum kayani tha kaya mahakna yumthong Bethlehem thungna chatuna angang kappa makhon tarami ikhang khanghaudana angang amakhak ngena nausum isai saktuna mamana ne themba tarami oh masida angang pokpa madi leire chume masida soidna oiramba yai haiduna harauna mahana changjaruba matamdadi nupi mana angang adu kolga nausum isai saktuna lerami nupi adu da mahana mesaya pokani thawmisak thokani hai angang adu kayam koire pokpa haiduna hangba matamda masidi khara kuigre nangna haribadu dinate Joseph amasung Mary kaubani makhoi Egypt lon chatkre haiduna nupi aduna takpirami o adudi ai hojikpo amuk ai Egypt na chatpa taraba ai kari tawsige artabana khanba yaba khallaba matungda ai chatkani hallaroi punsi chupna ai mabu thigani ai Egypt chalage nupi
ai mabu thiba laklabani ai gi punsi chupna ma khurumdana ai halaroi haidana artabana nupi du bidai pirga chatke tawba kana sorok ta koilang langa kappaga mi mayam senarak kari tawre na hangoba kanda ai khoi gi isa singbu nowna pokpa singbu hero na hale pokliba thon misak thokkiba mesaya ado madu ningthau oigani tabadagi angang khudimak hatnaba yathang piduna herod ki sipai singna thangsangna kaktuna angang singbo hayatuna hatle aikhoi gi angang sing sire isa sing kainare aduna thwa ye yeduna mama oibi singna kappaga ko chen chelga langnarami nupi ahloi rebe aduna macha adu kolga thak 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 niklaga kari tawni khangdana lermi artaban harmi kiganu nupi nang ina chabo ai soidana kangani ai thongjinda leptuna kanasu changhaloi nang kachilamada lolo haiduna yungi kachilamada changhan khre angang adu machin melaga pusan khre kappaga artabana thongjinda makhut ani edu phallaga nama thong paiduna ngaklami I thangsang ina luplaba sipai sing aduna yummadu da thong changge thong hangdo haiduna ilammi artabana hai yummasdan angang amata leite he sipai gi makok nang hankro aina hairisini ai ase ai gi phije tingu ai mapui bungo ki bamini yummasidane angang leite harami nang na hairaga aina thajagadra ai change nang handok pi hoiduna yam kan hairami matamada artabana hai aina nangonda hairibasini aina hairibase nang na thajau angang leite haibasi nang na thajaba ngamlabadi aina nangonda maman tanglaba mukta ma aina pigani hairami tungmang yenglaga pambana matin taraba captain aduna piro ai chatkhage hairami mukta ma artabana jisu da katchanaba thambado pithokre hujikti bungoda katnaba mukta ama khakta ngaire amana ut kemel leibada pithokre nupa aduna captain aduna lao mafam sida angang leite na loina mukta do pairaga harauna chatkre adugumba angang ado baptize to biba johan si oigani haina akhang ahi singnadi hai maramdi angang kunuma hat khraga karigi damakta baptize to biba johan na karamna hingauri bano adu orabdi artabana kanbirama nupa adu oigani haina mi singnadi adum haine kanana so asengbadi khangde machabu kanbibagi damakta ahal oirabi tangna phangjaba machabu kolhorobi nupi aduna nang ibungobu phangbo oyuko haiduna yamna nungsina yaiphamangol pibire haraga artabana yamna pele ai ibungo phangnabagi damak chatkani nangsu nungaina palhoro haraga Egypt ki damakta uttongduna khongsan ba hore chatpada tha kaya hokre mafam kuding lamjau lamhangda thi Egypt ki lambi da thi phangde asungna tha mathang sahi hokre Egypt yaure Egypt thungna yumthong kuding chaurba Egypt leiba koibada da sahi tara kun changthokre artaban sahi humdra mathak lale hojik ma ahal oire nomadi jihudi gi khang hairaba nupa makhang Egypt thengnarami nipa dun harami he nupa nangna thiriba nupa dudi Jerusalem da chatkre Bethlehem lom da hallo nang hojik mahakti kanbiba mapu dudi awafam da takhre haidana khang hairaba nupa dun takpirami madudagi artabana oh aigi bungo ba awafam da taraba ko haina kapna amuk mahak Bethlehem lom da halae Bethlehem yaure mayam mathang ahal oiraba pukpot motlaba masak machu makoi ni yomlaba mapok ungumna ngauraba sakpham kairaba nupa mana ut ama tongi haraga yumthong khuding kanbiba mapu jisu kadai da leike khangbra na hanglami kana matana khangi haide aroibada nupa mana hairami Jerusalem da chatlo Jerusalem da chatkadabani Jerusalem lomda nangna mabu phangba yai mahakti Jerusalem da hek leibani hairami artabana o panthung amadi nakshale ai chatlage haiduna Jerusalem tana chatle Jerusalem yorokpa matamdadi mahakna sum chatlingai sida mile taruk langa Jerusalem chatlaba matungda ahal oiraba artabana ne miyam langba tarami lambida kari toba yaorbage mayam haiba kanda artabana nupa man harami nang kadai di lakpuno asuk chaurba ngasi Nazareth ki Jisu Krista kanbiba mapu Messiah ado cross ta pang tingduna u karan da hananaba lukang gi chingda u karan bu manam da thongduna I hing na hing saina otpiraga hananaba puriba leibak nil khongi ba sinang khangdabra hairami artabana harau na lorami oh ai phange ibungo ngasidi ujare
लापना येंब कानदी तामलबदुदा मियामना योमसलगा सिपाहीसिंगना फुदुना जीसुबु लुकंगी लंबी तमना पुबा साबजल्लकलबा ममित अदुना उरे थौरबा ममित अदुसु मुतलमदाई थांमैगुमना साले सोंथरे सामलकले ममी सेंगना उबा ngamdre tapna tapna chatke chana mukta amakak makutta paijariba aduna ibungo bu kange ahanbada mabu thinabu ut leibada yonthokre ani subada angang amagi thawai kalame herod ki sipai singi makuttage ahum suba mukta sinane ai kanbibu mapu jisubu mamal loina piraga sipai singdagi kange khanduna chatlage na ut mamai leithoklami sona ut mathakta karaga khongpham khara thangba horakpada tamthiraba sipai sing aduna masak matau phajakrabi leisabi macha amabu minai oinanabgi damak mapana sen tonba singba ngamdabadagi ina khunbada yonthok laktuna chingaga puduna lakpo urami nupi macha aduna kapna aibu kanbiyo ai asumaini izat manghanba hingba punsi ai ngamoye ai bongta kanbiyo aina kaptuna ona thoina lerami sipai aduna hui hodong chingbagumna nuksi haitana singlamni artabana khut thangatuna khamlami sipai sa lepkho leplammi matamada harmi paisa kayano mabu minai oinaba yonthoklakliba kaya paisa kaya singadabano paisa masing do harmi dinar asukne artabana hai thado angang do aigi phomda thajalo se adugum laba maman chamadagi hena tanglaba lising yongna tanglaba aigi aroiba lan oiriba ibungo jisu krista te katke haiduna thamkraba mukta ase angang sigi punsi kallage ibungo mahakti cross ta hatlaga siraga su awabu kokragani angang sigi punsi ti kapna punsi chupna lenga doribani maramadra mabu kallage haiduna mukta do pibada sifai aduna sendong phanglabani na harauduna angang do lakna ilamaga thado chatkre asumna kanbibagi angang adugi punsi kannaba leijaramba mukta ahumsu loire ibungo jisusu yengtholo da mieng poirei tamkhre pungkhra haukhre ikhang khanghaudana malem se tapna mapa macha aduna nungsi na kaptuna wari sanaringai da malem mamsal e aduga prithibi se khangmangam na chekhai ga da bu makai kanna niglakhi matam maduda mapa macha na chekpal lamada yum mathang ningkhai narakwa horakpada chekpal amagi marumda artabana madi kanbikhraba nupi macha mapa macha do thuptuna lerami madudagi tapna taibang pangi amamba numit mangan mamgibado ngan thorolaba matungda makhoi ani na haugatke hek torakpada malem amuk khana niglakpada nungjaw ma artabani makokta taraktuna makok pungkai kairga ina punglop loptuna artaban tapna nupi macha adugi tampakta haithakre ngaihak wan tharuraba matungda artabana mami sami hairakhi chahi kunthra humdoi changna thiraklaba ningthau ngasi pang tingduna hatlaba ko haina mamittagi pi i marakta sintharamlaga aroi boina awabagi nungsa sorama hondokre silinau sing aduga mahak pothakhre mahakna siramdagi mikup khara aduda nupi macha masung artaban animakki nakongda tananaba khonjel ama lautharakhi khonjel miraba khonjel adudi kari hai artaban gi i masung pi marakta mamon nohanba adugumba nungsibagi wahai khara khonjel oina tajaki artaban nangna kanagumba mi mada tawkhiba khudol pot tamkhiba mukta pithokkhibado aigi ifamda tawrabani nangi mukta singado aigi khutta yaure aina nangbu hojikti nangi kanna pot ado aigi khutta leire nang asi aiga loinena paradise ta leiminaragani haiba khonjel se taki wa ngang ngamdraba artaban mamit usanki aroiba sorhonki aduga mahak mapu ibungogi manakta panthung yaujakhre chilinause mahakna yamna ngalingai matamdagi ningthawodubu wana areiba pumba yonduna mukta ahum paiduna thijarakibado mahak asidi ibungobu phangjakhre chilinause masdagi tamjahoba yaba dudi mahakna magi areiba pumnamuk yonthoktuna mukta ahum leijaduna jisu ningthauda katna nabagi damak mana thaurang tawraga punsi chukna ibungo thiduna
ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯣꯔꯣꯛ ꯃꯩꯒꯤ ꯀꯨꯟꯗꯗ ꯇꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯍꯧꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯖꯍꯧꯔꯒ ꯂꯣꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯐꯪꯕꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯜ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤꯡꯗ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯁꯤꯖꯟ ꯑꯣꯐ ꯒꯤꯚꯤꯡ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯊꯥ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯊꯛꯇ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯔꯕ ꯏꯄꯥꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯔꯇꯕꯥꯟꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯁꯥꯟꯇ ꯀ꯭ꯂꯣꯁꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯨꯟꯗꯔꯨ ꯒꯣꯟꯗꯔꯁ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯤꯆꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯁꯟꯁꯪꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯨꯟꯗꯔꯨ ꯒꯣꯟꯗꯔꯁ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯥꯟꯇ ꯀ꯭ꯂꯣꯁ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯔꯇꯕꯥꯟꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯁꯥ ꯊꯝꯖꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯒꯗꯒꯦ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯨꯟꯗꯔꯨ ꯒꯣꯟꯗꯔꯁ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯂꯟꯊꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯨꯟꯗꯔꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒꯣꯟꯗꯔꯁ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯀꯠꯆꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯂꯩ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯄ ꯀꯨꯟꯗꯔꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯠꯄ ꯒꯣꯟꯗꯔꯁꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯠꯄ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯉꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯦꯔꯤꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯣ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯅꯤ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯅꯤ ꯃꯦꯔꯤꯅꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯔꯚꯗꯒꯤ ꯄꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯅꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯦꯔꯤꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯖꯤꯁꯨ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁꯅꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯐꯤꯛꯁ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯤꯛꯁ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯌꯥꯕु ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯕ꯭ꯂꯦꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯑꯦꯗꯒꯤꯅ ꯖꯦꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯆꯪꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯀꯨꯕꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯁꯟꯁꯪꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯉꯥꯟꯈꯤꯕ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯡꯊꯥꯔꯣꯟꯒꯤ ꯀꯨꯟꯃꯔꯤꯒꯤ ꯇꯔꯥꯇꯔꯦꯠꯇ ꯁꯟꯁꯪꯗ ꯉꯥꯟꯈꯤꯕ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯖꯥꯀꯣꯕꯇꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯔꯣꯟ ꯀꯨꯟꯃꯔꯤꯒꯤ ꯇꯔꯥꯇꯔꯦꯠ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯇꯔꯅꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯄꯤꯇꯔꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯕꯥꯏꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯝꯕꯒꯨꯝ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯝꯃꯨ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯄꯤꯇꯔ 1:19 ꯂꯩꯖꯕ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕ ꯑꯁꯦ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯈꯛꯇꯪꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯐꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯀꯧꯕꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯒ ꯂꯣꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯔꯒꯗꯨꯁꯤꯡꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎꯗꯣ ꯌꯥꯎꯁꯦꯟꯕꯁꯤꯡꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯥꯒꯠ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯅꯕꯒꯤꯅꯤ ꯁꯥꯃꯤꯁ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯏꯁꯩ ꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ 36ꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯔꯦꯡ 2ꯁꯨꯕꯗ ꯁꯔꯒꯗꯨꯁꯤꯡꯅ ꯖꯤꯁꯨ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯟꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯏꯁꯩ 63:2ꯗ ibungoda thawai hakchang amasung punsi katpa aduna taibongpan pumnamak phangbadagidi hena nungaiba phanghali silinau sing ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯡꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯨꯡꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ God is good all the time ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯁꯟꯗꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯗꯅ God is good all the time ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯄꯤꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯄꯤꯗꯅꯗꯤ God is good ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯗꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣꯏꯗꯒꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯤꯊꯣꯛꯏꯕꯅꯤ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯋꯥꯟ ꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯃꯇꯕꯨ ꯒ꯭ꯔꯍ ꯑꯃꯇꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯦꯠ ꯑꯃꯇꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯁ꯭ꯇꯥꯔ ꯑꯃꯇꯕꯨ ꯑꯣꯀꯨꯄꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯗꯤ ꯐꯩ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯄꯣꯜꯅ ꯍꯥꯏ ibungo jisugi wa phangbadagidi pibane hena phai haibado ningsingu pakhon chatpasingi thabak kungi kuntramanga polna mukso sumna hai afaba thabak tawduna awatpa leiba mi singda pangbina naba nakhoi thabak kanna su efficient panduk mari wahai pare kungani pan pithokpa haibase natana nungai hanaba leite phangbadagidi pibane hena phai pibagi matam pibagi pantha season of giving nang aigi punsi thawai hakchang katlasi areiba pumba kattuna ibungobu pelhansi taibangi nungai phom khangdraba amamba loisinlaklaba mamsinlaklaba taibangda mangal ado nangbu ohenbigani aikhoibu ohenbigani aikhoidi sinaidaba punsi phangkhraba macha singni aikhoidagi mangal ado hawangadabani ईश्वर पूर्ण की थकता बोल पीबी बॉयसन आमेन।